Nahiya talaga ako. Huwag kang mahiya sa camera. Kita ko yan eh. Hindi ko pa yan napapalo. Oh, sige. Ayan, support naman guys. Pangalan mo, sir? Dennis. Dennis, paggabi, anong pangalan? Den For short. Ayan, pag umaga, Dennis. Ayan. Pili tayo dito guys ng ano, kasi magluluto tayo ng ano, kalabasa, alugbati guys. Hanap tayo. Kalabasa, alugbati. Kasi magluto kami ng ano, kalabasa, alugbati dito guys. Ayan, may ano dito, may alugbati. Morning. Pila ra alugbati ra no? Ayan. Shoutout pala kay auntie no. Ilang bilog sir? Daywang putos te. Salam. Dayo. Abo man ay. Shoutout. Shoutout. Ano? Shoutout. Naka-vlog tayo guys. Yan siya. Shoutout kay X TV Vlog. Shoutout. Shoutout ka naman diyan. Naiya. Naiya si Madam. Ayan. Nahiya talaga ako. Huwag kang mahiya sa Kita camera. ko yan eh. Hindi ko pa yan napapalo. Oh, sige. Ayan, support naman guys. Pangalan mo, sir? Dennis. Dennis, paggabi, anong pangalan? Den for short. Ayan, pag umaga, Dennis. Ayan, shoutout kaya. 20 lang. 20, ayan. Walang 20. Wag, ito mabakal man ko ito nito, kalabasa. Si Jude Bakli lang ito, 20 lang. Si Jade nga lumugdang. Nakapalo ko Madam, yan sana. panabasa ka Tapos na yung top. Fun top. At ipalaw mo na ako. Palo ko. Yan, thank you. Ayan, shoutout kay Dennis, paggabi, Den. Ayan, shoutout. From Buanga. Mayap. Kaya man ko. Aga vlog ka man? O sige, follow back kita mamaya. Ayan, thank you. May isang follow sa tayo guys. Wala ka song sticker na ubusan eh. Sunod na lang. Ceramic free naman. Ayan, shout out din dito no. Ayan, tagpilara munggo nan. Pulo. Pilara no? 20 yan. Oh, ubusan sige. Okay na yan. Sado na lahat, okay na? Bayad na. Pwede pa doble to. Malay pa ba yung mauli? Malay Burwanga. Ayan, shout out ikilan ni ate no. Ayan. Shout out muna kay te. Ha? Shout out sa vlog. Maigo balaran, ma-vlog rin yan niya nga istot ng plastic. Shoot man! Ayan, thank you. Thank you, Ayan, nag-shoot thank man. you. Salamat! Uy, ikaw di gali ka. Kilala mo ko. Trabandit Diamond. Nabalabal ko sa Malay. Shout out mo na sa vlog. Ha? Shout out sa vlog. Oh, 2 days by day off. Diyan mo rin yan tuni, oh. Oo, dyan sila Kasi kay Alpe. Kalpe. Oo. Sir, akong ba na ba? Drive tricycle na Baka ko lang tinda to ay. Di guba ba? Ah. May building na sa likod. Hmm. Go-drive yung mga Chivas, Sanmig, Balanga Tricycle. Okay. Ako live flow. Luma ba naman tulis-unog, bitako. Ay, anong sideline mo di? Ha? Anong sideline mo? Wa mo lang tricycle. Sige.